Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, terima puja pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka geujok teunaga, ka geupeusihat badan, geupeusihat pikiran, sehingga ka geubri taufik oleh Allah pada tanyoe untuk geutanyoe jak bak teumpat ibadat dalam rangka untuk geutanyoe seumbahyang sunat malam bak buleuen Ramadhan. Kemudian dalam keuseumpatan nyoe, mantong dalam keuleubihan geutanyoe taseubut-seubut nama Allah. Sebagaimana malam baroe, ureuëng nyang dipeulalée deungon meuratéb nyoe, pat dipeulalée daripada meulakée, gara-gara meuratéb gobnyan han teuma meudoá, leubeh gét oleh Allah geubri keu gobnyan keutimbang ngon ureuëng nyang meulakée. Sehingga sebagaimana saboh ceurita, hukiya anna Ilyas alaihi salam kana yauman anil ayyami jalisan. Faja'a malakul mauti liyaqbida ruhahu. Oleh Nabi Ilyas alaihi salam, bak saboh uroe gobnyan teungoh geuduek-duek. Lalu teungoh geuduek nyan, faja'ahu malakul maut. Ka trok bak gobnyan Malik Maut, liyaqbida ruhahu, untuk geujak cok nyawöng. Kemudian fajaza'a, oleh Nabi Ilyas, fajaza'a wa baka buka'an syadida. Gundah oleh Nabi Ilyas dan geumo gobnyan geumo nyang cukup brat. Bab ka trok Malik Maut untuk geujak cok nyawöng, geumo nyang cukup brat. Lalu faqala lahu malakul maut. Geukheun bak Nabi Ilyas oleh Malik Maut, "Ma hadzal jaza' wal buka', ya Nabi Allah? Pakon gata jeuet susah that, jeuet gundah that, dan gata jeuet tamoe, ya Nabi Allah? Watée meujak cok nyawöng pakon susah, pakon tamoe? A jaza'ta 'alad dunya am 'alal maut? Peue gata gundah teumakot tinggai donya, ataupun gundah gata teumakot keu maté? Ya, peue kareuna ka tinggai donya gata ka meuninggai, ataupun gata teumakot keu maté?" Lalu geujaweueb oleh Nabi Ilyas, faqala la, kon gundah ateueh tinggai donya, dan kon lôn teumakot keu maté. Kareuna maté nyoe adak barang geuho tajak, harôh tanyoe taudeb, wajéb tamaté, adak teumakot teutab maté. Dan kon gundah keu donya, keu tinggai donya. Bal innama ajza'u 'ala fawati zikrillahi haitsu yajtami'u qauman ba'di yadhkurunallaha ta'ala wa la adzkuruhu. Tapi susah lôn keu nyan. Lôn gundah ateueh han meuteumé lé meuratéb, han meuteumé lé seubut nama Tuhan. Bak watée bak teumpat-teumpat nyang meusaho kawöm-kawöm, nyang meusaho ureuëng-ureuëng, ba'di lheueh wafeuet ulôn, nyang kawöm nyan yadhkurunallah, awaknyan diseubut-seubut nama Tuhan, wala adzkuruhu, dan lôn han meuteumeung seubut. Nyoe nyang susah lôn keu maté, han meuteumeung lé meuratéb. Ha, kawöm-kawöm singoh lheueh lôn meuseubut nama Tuhan, wala adzkuruhu, lôn hana meuteumeung seubut. Lalu watée geupeugah meunan, fa auhallahu ta'ala ila malakil maut alla yaqbida ruhahu. Lalu wahyu nibak Allah keupada Malik Maut, Hai Malik Mawat, bék jadeh cok jaweueng Ilyas. Pakon? Fa innahu, seusunggoh Ilyas nyoe, yas'alul hayata li zikri la li nafsih. Jilakée udeb deumi untuk disebut-sebut ulôn, kon untuk pribadi Nabi Ilyas. Ha, geulakée gobnyan bék maté ilée untuk disebut-sebut nama ulôn, kon keu tinggai donya dan kon keu pribadi jih. Da'hu ya malikal maut hatta ya'isya fi dzikri wa yarta'a fi riyadi munajati ila akhirid dunya. Tinggai. Ya, bék syok ilée kheun Tuhan. Ilyas nyoe bah udeb disebut-sebut ulôn dan bah dimeuseunang-seunang deungon beubisik-bisik ngon lôn hingga akhé donya. Rupanya meuninggai singoh Nabi Ilyas nyoe bak yub sangkakala nyang peurtama. Yub sangkakala peurtama meuninggai ureuëng mandum, watée nyan meuninggai Nabi Ilyas alaihi salam. Oleh kareuna nyoe kheueh teumasok nabi nyang mantong udeb di donya nyoe, itulah Nabi Ilyas dan Nabi Khidir. Ya, rupanya kareuna udeb gobnyan deumi untuk meuratéb, geupanyang umu lé Allah Taala. Maka kareuna nyoe kheueh tateupeue keulebihan-keulebihan meuratéb, maka talakée cit bak Allah. Deungon keulebihan tasebut-sebut nama Allah, beusihat geutanyoe, beupanyang umu, dan beurôh seulalu dalam taat keu Allah, dan beumaté geutanyoe dalam iman. Keumudian keulebihan tarawih teuh malam nyoe, malam 21 Ramadhan. Keulebihan tarawih malam 21, geupeugét uléh Allah lam syeuruga saboh kamar daripada nur. Keumudian malam singoh, malam 22 Ramadhan, ureuëng nyang tarawih malam 22, jaa yaumal qiyamah aminan min kulli ghammin wa hammin. Singoh watée uroe kiamat, watée bangkét uroe kiamat singoh, aman gobnyan daripada tieb-tieb nyang duka cita dan tieb-tieb nyang jeuet keu gundah-gundah. Ya, kareuna teumasok duka cita blang padang mahsya memang le that. Duka cita ngon grah, duka cita ngon deuk, duka cita ngon tutong that mata uroe, ngon takoh aroh nyang cukôp panyang hana keundaraan. Rupanya deungon keulebihan tarawih malam singoh, aman bandum nyan daripada duka cita singoh bak uroe kiamat. Keumudian seudeukah ikhlas teuh malam baroe, malam 20 Ramadhan, beurjumlah 2.706.500 rupiah. 2.706.500 rupiah. Bandum hasé jumlah seudeukah ikhlas geutanyoe, mulai malam phon hingga malam 20. Ya, ka abéh suluh bak teungoh. Dari malam phon hingga malam 20, beurjumlah 57.894.500 rupiah. 57.894.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.